Саламатсызбы. Башкортостан Юлдаш телевидениеһендә юл патруле тапшыруын карайсыз. Бүгенге сыгарылышта үткән азна авыр йөк машиналары катнашлыгындагы үлемесле авариялар менән айрылды. Белорет районында еңел автомобиль урман ташусы машина астына инеп китә. 2 кеше һәлак була. М5 трассаһындагы куркыныс аварияла 4 кешенең гомере өҙөлә. Улар арасында 2 бала. Өфөлә исерек водитель гаебенән яшь ярымлык бала зыян күрә. Ошо һәм башкаларды хәзер үк карай аласыз. Белорет районында куркыныс юл фажигасы. Еңел автомобиль тура мәгънәле урман ташусы машинасына инеп китә. Кызганычка каршы һәлак булучылар һыз түгел. Авария 17 январда көндүз сагат 5-лә Белорет Сосновка үткәл юлының 6 километрында теркәлә. Нексия һәм 25 яшьлек водитель идаралыгындагы Урал 40-20 авыр йөк машина хәбәрләшәләр. Һөҗүмтәлә Нексияның 28 яшьлек водителе һәм уның 27 яшьлек пассажиры икеһе Белорет районынан алынган тән ярәхәтләреннән вакыйга урынында һәлак булалар. Авария шарттарын һәм сәбәпләрен билдәләүче тикшерү эшләре бара. Авыр йөк машина катнашлыгындагы охшаш авария М5 трассаһында 22 январда теркәлә. Иртәнге сагат 8-лә Хамар-Өфө-Силәбе юлының 1483 километрында Volkswagen Polo һәм уга каршы юнәлештә хәрәкәт итүче Mercedes авыр йөк машина хәбәрләшәләр. Аварияла еңел автомобильдән 4 кеше, руль артында ултырган Хамардан 28 яшьлек катын, уның 34 яшьлек тормыш иптәше һәм уларның 7 яшьлек улдары, 9 яшьлек кызлары һәлак булалар. Фура водителе һүзеннән каршыһына еңел машина капыл килеп сыккан. Аралары бик кыска була, ул тормоздарына басса ла, фажиганан ситтә калып өлгермәй. Вакыйга урынында полиция һәм башка ашыгыс хезмәттәр эшләнә. Сакмагыш районында көчле кар явымы шартларында капма-каршы юнәлештәге 2 автомобиль водительләренең аяныслы хатаһы фажига менән тәмамлана. Авария мәле машиналарның береһендәге видео теркәү корылмаһында теркәлә. 19 январда Бүздәк Сакмагыш 4 юлының 61 километрында Бишбүләк районынан 29 яшьлек водитель идаралыгындагы Volkswagen Jetta һәм руль артында Бүздәк районынан 50 яшьлек водитель ултырган Nexia бәрелешәләр. Авария һөҗүмтәһендә Nexia водителе вакыйга урынында ян бирә. Уның пассажирлары 53 яшьлек ир һәм 54 яшьлек катын төрле кимәлдәге ярәхәтләнүләр менән дәваханага озатылалар. Volkswagen пассажирлары булган 24 һәм 66 яшьлек 2 катынга ла медицина ярдәме таләп ителә. Зыян күрүчеләр Сакмагыш Үзәк район дәваханасына yetkереләләр. Авыр йөк машина катнашлыгындагы тагы ла бер үлемесле юл фажигасы. Был юлы республиканың Краснокама районында. 21 январда Дүртөйлө Нефтекама юлының 87 километрында ошонда яшәүче 33 яшьлек водитель идаралыгындагы ЗАЗ Шанс һәм уга каршы юнәлештә хәрәкәт итүче руль артында Нефтекаманан 57 яшьлек водитель ултырган КамАЗ авыр йөк машина хәбәрләшәләр. Авария һөҗүмтәһендә еңел автомобиль водителе вакыйга урынында һәлак була. Юл фажигаһы шарттарын һәм сәбәпләрен асыклаучы тикшерү эшләре бара. Бер көндән Туймазы районында М5 Урал трассаһының 1294 километрында Татарстанда яшәүче 63 яшьлек водитель идаралыгындагы Lada Kalina һәм руль артында Силәбе өлкәһеннән 53 яшьлек водитель булган Scania авыр йөк машина бәрелешәләр. Бәрелү көсе шул тиклем нык була, хатта Lada автомобиленең аерым өлештәре юлдаш юнәлештә хәрәкәт итүче Renault Sandero машинаһына зыян килтерәләр. Аварияла Ватан автомобиленең водителе һәлак була. Республиканың баш калаһында исерек водитель булдырган юл фажигаһендә 4 кеше зыян күрә. Улар арасында яшь ярымлык бала ла бар. 17 январда көндүз сагат 2 тирәһендә Өфөлә индустриаль шоссе урамында Иглин районында яшәүче 40 яшьлек водитель Ford Explorer автомобиле руль артында Сельская Богородская урамына карай юлланганда уга каршы юнәлештә хәрәкәт итүче Hyundai Elantra бәрелә. Вакыйга урынына коткаручылар һәм полиция хезмәткәрләре килеп җитә. Hyundai автомобиленең кысылган 29 яшьлек водителен гидравлик корал ярдәмендә сыгарырга туры килә. Уның пассажирлары 29 яшьлек катын һәм яшь ярымлык бала авыр ярәхәтләр менән дәваханага озатылалар. Аварияла дөем 4 кеше зыян күрә. Билдәләнүенчә Ford водителе авария вакытында руль артында исерек була. Алкотестер корылмаһы 1 литр тын һулышында 0,962 мг алкоголь барлыгын күрсәтә. Тикшерү эшләре бара. Стәрлетамакта совхоз урамында ошонда яшәүче 36 яшьлек водитель Lada Granta автомобилен һырындырып, каршы хәрәкәт итү хезмәтенә сыгала, Нефаз автобусына бәрелә. Юл фажигаһы һөҗүмтәһендә еңел автомобиль водителе дәваханага озатыла. 17 январда Иглин районында Иглин касабаһының төзүчеләр урамында 16 яшьлек водитель ВАЗ-2115 машинаһы руль артында юлдаш юнәлештә Chevrolet Aveo'га бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә Chevrolet автомобиленең водителе булган ошонда яшәүче 41 яшьлек катын медицина ярдәме артыннан мөрәҗәгать итә. Асыклануынча Ватан автомобиле водителе машина менән исерек килеш идара иткән. Тикшерү эшләре бара. Башкортостанның баш калаһында үткән чаршамбыла Нефаз автобусының 57 яшьлек водителе борылган вакытында парковкала торган 6 автомобильдә төкеп үтә.
Водитель һүҙенән хәрәкәт итеү вакытында руль артында үҙен ҡапыл насар тоя һәм транспорт менән идара итеү һәләтен юғалта. Билдәле булыуынса, ул 57-нче маршрут буйынса 3 тапҡыр әйләнеп сыҡҡан. Авария вакытында салонында пассажирҙар булмай. 21 ғинуар көнө Туймазы районында Бәләбәй-Николаевка Туймазы Баҡалы юлының 47-нче километрында Воздвиженка ҡасабаһынан йыраҡ түгел 43 йәшлек водитель идаралығындағы GLMK Cross һәм уға ҡаршы йүнәлештә хәрәкәт итеүсе руль артында 40 йәшлек водитель ултырған Lada Vesta бәрелешәләр. Юл фажиғаһы һөҙөмтәһендә Ватан автомобиленең пассажиры булған 34 йәшлек ҡатын дауаханаға оҙатыла. Тикшереү эштәре бара. Башҡортостан Республикаһының Дәүләт автоинспекцияһы йәүләргә ҡараңғы ваҡытта кейемдәрендә яҡтыны сағылдырыусы элементтарҙың мотлаҡ булыуын иҫкәртә. Йә аяныслы осраҡтарға тарығыу ихтималлығы бар. Улай итеп, 17 ғинварда киске сәғәт 9-ла Саҡмағош районында Яңы Балтас Йомаш юлының 11 километрында йәүле ҡатнашлығында үлемесле авария теркәлә. Ошонда йәшәүсе 30 йәшлек водитель Lada Granta руль артында 55 йәшлек йәүлене тапатып, үҙе кюветҡа төшөп китә. Авария һөҙөмтәһендә тапалған ир ваҡиға урынында ашығыс ярҙам килеп еткәнгә тиклем йән бирә. Водитель һүҙенән һәләк булыусы яҡтыны сағылдырыусы элементтары булмаған кейемдә юлдаш йүнәлештә хәрәкәт иткән. Тикшереү эштәре бара. Һыу алырға йыйынған да, тик һыуҙың кәрәге төшөп өлгөрмәй. Аҙыҡ-түлек һәм һыу алырға туҡтаған водитель икенсе автомобиль тәгәрмәстәре аҫтына эләгеп һәләк була. 20 ғинварда киске сәғәт 8-нче яртыла Туймазы районында Хамар-Өфө-Силәбе юлының 1319 километрында ошонда йәшәүсе 33 йәшлек водитель Ford Focus руль артында 58 йәшлек йәүлене тапата. Юл фажиғаһы һөҙөмтәһендә тапалған ир ваҡиға урынында йән бирә. Асыҡланыуынса, һәләк булыусы иптәше менән шишмәнән һыу алырға туҡтаған Volvo ауыр йөк машинаһының водителе булып сыға. Ваҡиға урынында полиция хеҙмәткәрҙәре эшләне. Әсә эсендә ятҡан бала ҡапыл донъяға килергә ашҡына. Ә балалар табыу йортона тиклемге юл ҡыҫҡа түгел. Унан бигерәк тиҙ барып етергә ҡамасаулауҙар да етерлек. Бындай сюжеттар беҙҙең тапшырыуҙарҙа бер нисә тапҡыр осрағайны. Бөгөн тағы шундай хәл. Донъяның яңы ҡунаҡтарын юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы экипажы менән оҙатып барыу үҙенсә бер изге йолаға әйләнеп барған кеүек. Республиканың баш ҡалаһының юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы дежурчасына шомло һәм ҡурҡыныс сигналдар ғына еткерелмәй. Ҡайһы саҡта дауаханаға йә балалар табыу йортона тиҙерәк барып етергә ярҙам һорап та шылтыраталар. Әлбиттә, инспекторҙар уйлап та тормай шунда уҡ ризалыҡтарын белдерәләр һәм күп тә үтмәй улар яуаплы эште башҡара башлайҙар. Йылмылдаҡ маячоктар һәм махсус тауыш сигналдарын ҡабыҙып, әле тыумаған гражданинды оҙатып баралар. Салауат Юлаев проспекты һәм Зәки Вәлиди урамы сатындағы юл үткәргестең ябылыуынан алып, бында елеп үтеүе ҡыйын ғына түгел, хатта мөмкин дә түгел. Аҙаҡ инспекторҙар Никита Никитин һәм Григорий Буныгин иҫкә алыуҙарынса, мәктәп туҡталышынан Аврора урамындағы балалар табыу үҙәгенә тиклемге юл улар өсөн иң тулҡынландырғыс һәм көсөргәнешле булып күренгән. Йәш әсә табиптар ҡулына ваҡытында тапшырыла һәм оҙаҡ та үтмәй, Хәлимовтар ғаиләһе яңы тыуған һау ҡыҙыҡай менән тулылана. Уны ҡаршы алырға килеүсе ҡунаҡтар араһында әсәһенә ярҙам иткән инспекторҙар да бар. Хочу сказать большое спасибо данным инспекторам за то, что помогли объехать такую большую пробку на Заки Валиди. Без них мы бы никак, наверное, не справились. Ехали очень долго из-за этой развязки на Бельском мосту. Инспекторам большое спасибо. Желаем крепкого здоровья, главное. Спасибо, что поддержали. Ну и поменьше работы на дорогах. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы хеҙмәткәрҙәренең эше кәмемәй инде, күберәк булмаһа әле. Ҡалай булһа ла, тейешле мәсьәләләренән тыш эшләгән изге күңелле хеҙмәткәрҙәрҙең булыуы ҡыуаныслы. Заманса тормошта барыһы ла ашыға. Бындай осраҡта юл фажиғаһына тарыҡмай ҡалыу ҡыйынлаша. Кеҫәгеҙҙе имен ҡалдырыр өсөн каска бар. АСАГы 24 вәкиле аңлатып үтер. Каска – это добровольный вид страхования. Это договор страхования, который уже возмещает ущерб от повреждения вашего автомобиля. Условия страхования каска не регламентируются законом и отличаются у разных страховых компаний. Отличаться могут как тарифы страхования, так и риски, по которым страхуется автомобиль. К страховым случаям каска, как правило, относится угон транспортного средства с помощью грабежа, кражи, разбоя, мошенничества или ущерб в результате пожара. Юлдардағы күп ваҡиғалар видео теркәү ҡоролмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында иң ғәҙәти түгел осраҡтар тупланды. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапҡыр күреү етә. Беҙҙең республика өсөн көслө ҡар яуымдары күптән йыш һәм ғәҙәти күренеш. Тик автоһәүәҫкәрҙәрҙең күбеһе әле булһа шуға өйрәнеп бөтмәйҙәр. Шаһиттарҙың береһе төшөргән был видеола Өфөлә ҡар яуыу шарттарында бәрелешкән автомобилдәр рәте теркәлгән. Ҡышҡы темалар дауамында. Өфөлә тауҙан снегокат менән шыуған ир бер заман такси саҡырта.
Тау башына кире машина менен менерге хорай. Бұндай қышқы ойындар ниндей хаққа барып түшкендір билдәйіз. Тек снегокаттың хужаһы санала шауырға яратһаң, уларды хүйрәргәлә ярат дигәндең мәгънәһен хәзер аңлагандыр. Служба аварийных комиссаров «Дорожный патруль». Попали в ДТП? Вызывайте наших комиссаров. Оформление ДТП без ГИБДД. Помощь в получении страховых выплат. Независимая оценка ущерба и юридическое сопровождение. Мы поможем сэкономить ваше время, деньги и нервы. Звоните круглосуточно 287 87 55. Первая автошкола. Обучение на категории А, Б и БЕ. Надежно, с гарантией вашей безопасности. Звоните 293 4606, код города 347. Всегда выглядеть прекрасно нашим ведущим помогает Центр красоты «Лук». Центр красоты «Лук» – ключ к вашему неповторимому образу. Город Уфа, улица Закиева-Лидей, 73. Надоели пустые флаконы из-под бытовой химии? Наполни их. Качественно, недорого и экологично. Чистая польза. Ищи на ТЦ Мега возле супермаркета «Ашан». Готовимся к зиме с 19 октября. В РК-сервис стартует межсезонная акция. Шиномонтаж 800 рублей до 16 радиуса включительно. Развал схождения от 800 рублей. Техническое обслуживание автомобиля с использованием нашего расходного материала. Замена масла бесплатно. Наши квалифицированные специалисты ожидают вас по адресу улица Ульяновых, 65, корпус 16. С понедельника по пятницу с 9 до 19 часов. Звоните 286 0300 8 906 107 4449. Видеоязмаларыгызды бәйләнеш тәсілтеріндегі біздің түркімге, я булма 8-927-353-94 WhatsApp хандарына ебәрегез. Һез юл патруле Үфі программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булһын. Һау булыгыз.